Salama' kaboro' lako mintu' kombonganna Puang. Renungan Harian Toraya allo totemo, Senin tanggala' 7 September 2020, iatu la tabasa iamotu bunga'na sura'na Rasulu' Petrus pasala' 2 aya' 11 sae lako 17. Dolo dio mai tamassambayang. Kadammi lan mai sura' madatummi la kibasa sia la kinannung melambi' totemo, o Puang. Passakkekan sola nasang kima'din ma'perangi melo, sia umpogau'i lan allo katuoanki. Lan sanganna Puangki Puang Yesu kimassambayang. Amin. Bunga'na sura'na Rasulu' Petrus pasala' 2 aya' 11 sae lako aya' 17. E pa'kaboro'ku, kupakilalakomi susito mentiruran sia to lumio' lan te lino. La mitoyangan tu kalemi dio mai mintu' kamailuan pa'kalean tu sirari deatammi. Iatu gau'mi la melo dio lu to kapere', dikua anna iatu napobannang umpalele bekokomi tau butung to umpogau' kadake. Tu belanna natiro tu penggauran melomi, anna pakala'bi'i tu Puang Matua, ke allonami Puang sae umpakilalai. La turu'komi lako mintu' parenta napondok tolino, belanna Puang, la lako datu kapua, belanna iamo ma'iringan kuasanna. La lako mintu' to maraya, belanna iamo nasua datu kapua umpakkanni tu mintu' to umpogau' kadake, sia la umpakkanni melo tu to umpogau' kameloan. Belanna susimoto tu pa'poraianna Puang Matua, kumua anna diona penggauran melo, minii ungkamummu'i tu puduk katangpaissananna to baga, susito torro to makaka, tang susito unnangkaran katorro to makakanna la ussamboi kakadakean, sangadinna susito taunna Puang Matua. Kasiri'i tu mintu' tau, pakaboro'i tu mintu' sangsiuluran, kataku'i tu Puang Matua, pangke'i tu datu kapua. Amin. Iatu ono'na pa'basanta ba'tu tema renungan melambi' totemo, kasa'bian lan penggauran melo, atau kesaksian melalui perbuatan baik. Siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan Puang, ma'pakilala to mai to matua to dio mai ke denni bati'na male lako salian tondok, nasanga Toraya male undaka' kale'teran utan. Mepasan nakua, ianna den dio lu tondokna tau pia, dipogau' tu melona. Diangga' to mai tau dio lu tondokna sia sikadamak meloki'. Dikasiri' to mai kabiasanna tau, tae' namale dibaa tu kabiasanta. Ondongpi lako kita to Sarani. Sipatuki' tu tontong makaritutu sia umpogau'i tu mintu' situru'na lalan pa'poraianna Puang Matua, sia tae' nadikasirisan tu agamanta. Tae' siapara dirangi bang kumua den tu tondok unggagai Toraya sae sia torro lan tondokna. Sia dolu tu tondok nanai Toraya male, tontong sia tibungka' tu lalan nanai undaka' kande ullendu'i ma'rupa-rupa pengkarangan, sia budamo untai tokon lan kaparentan. Manassa tae' padanna tu disanga tontong umpogau' penggauran melo. Susimo napa'pakaintinan Rasulu' Petrus lan pa'basanta kumua, iatu sipato'na dipopempayan lan katuoanta kita sa'buran to ma'patongan, iamotu penggauran melo, situang kakinaan. Iamo la nanai untiroki' to senga', kumua inang senga' siamo tu to Sarani. Sia nakua duka lan pa'basanta kumua, la tontongki' umpogau' penggauran melo. Battuananna, ullendu'i penggauran melo, anna tadang te mai ulelean pa'palele beko. Ondonganna to mai petelle sia pelo'bo lako kaleta. Siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan Puang. Umpesa'bian kareba kaparannuan dio mai Puang Matua, tangia mannara ke unnalaki' katanan lan pa'kamayan, susinna mendadi majelis gereja ba'tu pengurus OIG. Sangadinna ullendu'i penggaruan melo tu dipogau' umba-umba inan dinii torro. Iamo misa' kasa'bian mempayan tu ma'din napa'tuladanni to senga'. Amin. Mari kita berdoa. Kami bersyukur kepada-Mu pada pagi hari ini, Tuhan, untuk kekuatan, kesehatan, untuk hari yang baru, untuk perlindungan yang Tuhan anugerahkan bagi kami, sehingga kami boleh ada di hadapan-Mu pagi ini. Kami bersyukur untuk firman-Mu yang telah kami dengar dan renungkan, kiranya menguatkan iman kami untuk senantiasa hidup seturut dengan firman-Mu, agar hidup kami menjadi saksi di tengah-tengah lingkungan di mana kami ada. Kami bersyukur bersama dengan semua jemaat-Mu di Jemaat Rama untuk berbagai berkat yang Tuhan anugerahkan, yang bertemu dengan hari ulang tahun, sembuh dari sakit, merayakan ulang tahun pernikahan, dan menerima berkat-berkat lainnya. Kalau hari ini mereka bersyukur, sempurnakanlah syukur mereka. Kami berdoa memohon berkat-Mu untuk saudara-saudara kami yang bergumul oleh karena penyakit, baik yang dirawat di rumah sakit, Ibu Yakolina Suito, Ibu Damaris Siri, dan juga yang dirawat di rumah dalam pemulihan, Bapak T.R. Andi Lolo, Osi Rupangi, Misel Osi Panggalo, Bapak Yohanes Sipi, Ibu C.H. Dengen, Ibu Peter Tenna, Ibu Dorce Tumembo, Nenek Bokko, Bapak Yunus Mukdin, Bapak Yusuf Rante, Bapak Simon Songgo, Ibu Baharudin Dendang, Bapak Oni Lakbul Awal, Ibu Marta Likubaso, Oma Keti, Ibu Margareta Kobong, Bapak Karel Paranoan, Ibu Ludia Kandola, Ibu Matilda Timisela, Bapak Yusuf Dengen, Naftali Mina, Ibu Yohana Bura, Bapak Sugeng Prihatno, Ibu Marta Bangalino. Ya Tuhan, lawatlah mereka, kuatkanlah iman mereka, dan pulihkanlah mereka. Jemaat-Mu yang berduka, Tuhan, Engkau hiburkan mereka yang bergumul karena berbagai persoalan kehidupan, baik dalam rumah tangga, pekerjaan, dan yang lainnya. Tuhan lawat dan topang mereka melewati pergumulan mereka. Bapa di dalam sorga, kami mohon berkat-Mu untuk kehidupan jemaat-Mu hari ini dalam pekerjaan, dalam rumah tangga, dalam rencana kehidupan mereka. Anugerahkanlah berkat-Mu dan damai sejahtera-Mu. Berkati anak-anak kami dalam studi mereka hari ini dan juga dalam seluruh aktivitas mereka. Bapa di dalam sorga, proses pembangunan ruang serbaguna dan ruang sekolah minggu terus kami serahkan ke dalam tangan-Mu, kami mohon Tuhan memberkati. Berkati bangsa negara kami, berkati pemerintah kami, aparat keamanan negara kami. Karuniakanlah damai sejahtera-Mu di tengah-tengah bangsa kami, terlebih di tengah-tengah pandemi global saat ini. Tuhan, kami mohon berkat-Mu, berkati pemerintah kami dalam usaha memutus mata rantai penyebaran COVID dan berkati kami semua dalam mendukungnya. Bapa Sorgawi, berkatilah dokter, perawat dan semua medis, para relawan dalam pekerjaan kemanusiaan yang sementara diemban. Ya Tuhan, seluruh kehidupan kami hari ini kami serahkan ke dalam tangan-Mu. Roh Kudus, lindungi dan jaga kami. Di dalam Yesus Kristus kami berdoa. Amin.